Colombia. Bien, señores, seguimos en el programa. Ahora ingresa al escenario el equipo del maestro Alex Capuñay, conformado por Julián Montoya, Wilfredo Cervet y la gran Ruth Gamarra. Los aplausos para el equipo Alex Capuñay. Que solo fue coincidencia encontrarme contigo. Tal vez esto lo hizo el destino. Quiero dormirme de nuevo en tu pecho Y después me despierta en tus besos. tu sexto sentido sueña conmigo. Sé que pronto estaremos unidos. Esa sonrisa traviesa que vive conmigo. Sé que pronto estaré en tu camino. Sabes que estoy colgando en tus manos, No, así que no me dejes caer. sabes que estoy colgando en tus manos. Te envío poemas de mi puño y letra. Te envío canciones de 440. Te envío las fotos cenando en Marbella. Y cuando estuvimos por Venezuela, Y así me recuerdes y tengas presente que mi corazón está colgando en tus manos. Cuidado, cuidado, que mi corazón está colgando en tus manos. ¡Hey! No perderé la esperanza de hablar contigo. No me importa qué dice el destino. Quiero tener tu fragancia conmigo. Y beberme de ti lo prohibido. Sabes que estoy colgando en tus manos. Así que no me dejes caer. Sabes que estoy colgando en tus manos. Te envío poemas de mi puño y letra. Te envío canciones de 440. Te envío la foto cenando en Marbella. Y cuando estuvimos por Venezuela, Y así me recuerdes y tengas presente que mi corazón está colgando en tus manos. Cuidado, cuidado, que mi corazón está colgando en tus manos. no importa que diga el destino, quédate conmigo. Yo quiero todo de ti, tu cariño lo prohibido. Te envío poemas de mi puño y letra. Te envío canciones del 440. Te envío las fotos cenando en Marbella. Y cuando estuvimos por Venezuela. Y así me recuerdes y tengas presente que mi corazón está colgando en tus manos. Cuidado, cuidado, que mi corazón está colgando en tus manos. Que mi corazón está colgando en tus manos. Que mi corazón está colgando en tus manos. Colgando en tus manos. Gracias, gracias. Ellos son del equipo Alex Capuñay, maestro. Qué buena estrategia la de usted. Bien, ¿cómo se sienten finalistas? Bueno, por mi parte, bastante nerviosa, pero a darlo todo, ¿no? Esa es la actitud. Chamo, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien, bien. Un poquito nervioso. Me olvidó la letra a pesar de que esa canción es de un venezolano y yo soy venezolano. Se me ha olvidado un poquito la letra, por los nervios. Es lo más normal, pero hay que estar siempre concentrados para el dar un buen performance. Bien, chamo.
Vamos a escuchar los comentarios por nuestros 3 miembros del jurado. Señor Gustavo Velázquez, ¿qué tal? Hasta el camarógrafo se pone nervioso, ¿no? Que bota la cámara. Bueno, los nervios es parte de, ¿no? Es lo más natural. Lo importante es saber salir del problema, ¿no? Eso es lo más importante. Ahora, en cuestión general, lo que yo puedo decir, que cuando cantamos a dúo, deberíamos de sentirnos un poquito más seguros porque estamos acompañados, pero está pasando, creo, lo contrario, ¿no? De que cuando cantamos en partes individuales estamos flaqueando un poquito, y en el momento de que ya cantamos a dúo queremos exaltar la voz, querer aumentar el volumen de voz, ¿no? Cuando en realidad pues deberíamos de mantenerlo todo parejito, porque ahí nacen las desafinaciones y por ahí hay unas cositas que de repente hay que rescatar. Los nombres no los sé, pero ya los dirán mis compañeros. Bien, muchísimas gracias. Señor Alex Capuñay, a propósito de su equipo. Sí, claro. Y ahora van a ver. Ay. Tranquilo, señor Capuñay. Bueno, hay que recalcar que al menos han tenido algo de química, ¿no? Al menos lo han intentado ahí tener esa química, tal vez mirarse, no sé, tal vez ahí faltaba un poco moverse más, pero ya, bien, al menos lo han intentado. Y bueno, Wilfredo, a ver, empezamos. Bueno, realmente ha habido desafinaciones que han sido muy notorias, ¿no? Hay varias cosas que en verdad hay que decir acá, pero resumido nomás, y en la parte de los dúos, en verdad no le pegaste bien al tono como realmente debería ser, ¿sí? Y Ruth, ha habido partes que también en el intermedio, hasta en el final también no lo hiciste bien en la nota que debe ser en los dúos. No sé, tal vez porque Wilfredo te contagió su nerviosismo, y hasta en una parte que también te saliste del compás, tal vez porque no te acordabas bien la letra. Pero hay que recordar, estamos ya muy cerca de la final. Y hay que ver esto de aquí como algo serio, ¿sí? En verdad, hay que dedicarnos, muchachos, ¿sí? Muy bien. Jóvenes, escuchar las recomendaciones es muy importante. Señor Williams Chamorro, adelante, por favor. Bueno, en realidad hay que saber improvisar cuando estamos en un momento de apuro. No es fácil, obviamente improvisar no lo hace cualquiera, pero por lo menos debemos tratar de buscar la forma de tratar de adecuarnos en el momento. Si no se nos escapa, tengo que cogerlo. Will, te he notado así más nervioso, que a la primera has entrado con una confianza, has bromeado y todo. En esta parte te he notado mucho más nervioso. Quizás sea porque también pasa eso de que como no te habías aprendido la letra, has tenido la desconfianza entre acordarte la letra y el tema, entonces eso te ha sanado, eso te ha desconcentrado. Porque yo te escucho siempre y estás en la afinación, casi siempre estás en la afinación. Entonces es un poquito que también golpea a la pareja de dúo, ¿no? Y pues por ahí un poquito que se escaparon las cosas, y también en algunas partes de los términos duales también como que se compaginó un poquito. Pero bueno, chicos, nada, seguimos y vienen más participantes para poder ir definiendo las cosas, como siempre lo digo. Muy bien. Felicitaciones igual. Muchísimas gracias. Gracias. Bien, finalistas, a su posesión.